បាទសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទបាទថ្ងៃនេះជាថ្ងៃថ្មីមួយទៀតដែលពួកខ្ញុំបន្ទាប់ពីវិលត្រឡប់ពីខេត្តបាត់ដំបងមកវិញបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបាននឹងបងប្អូនតាក់បាទបានជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយពុកម៉ែបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះគឺថារៀងផ្លែកតិចដោយសារថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ទីក្រុងភ្នំពេញហើយម្ដងនេះគេហៅថាច្បាអំពៅបាទច្បាអំពៅហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកដល់ហាងលក់នំប៉័ងមួយបាទដែលគាត់លក់ជានំប៉័ងសាច់ហ្នឹងបងប្អូនបងនេះបាទនំប៉័ងដាក់សាច់ហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំក៏បានពិភាក្សាជាមួយបងប្អូនតាក់បាទគឺថាមកទិញជានំប៉័ងបាទទិញជានំប៉័ងដាក់សាច់នេះទាំងអស់គ្នាដើម្បីយកទៅចែកជូនក្មួយក្មួយក៏ដូចជាអ៊ំអ៊ំលោកតាលោកយាយដែលគាត់មានជីវភាពខ្វះខ្វាយបាទហើយតែគាត់ដើរនៅតាមដងផ្លូវនិងគាត់ស្នាក់នៅតាមទីសាធារណៈផ្សេងផ្សេងបាទដើម្បីចែកជូនទៅគាត់បានទទួលទានមួយពេលមួយពេលបាទហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបានមកទិញចំនួន30កំណាត់បាទ30កំណាត់នេះសម្រាប់មនុស្ស30នាក់បាទអញ្ចឹងមុននឹងពួកខ្ញុំចេញដំណើរទៅគឺថ្ងៃនេះបានមកជួបនឹងបងប្អូនតាជួបពិភាក្សាគ្នាបន្តិចអំពីបញ្ហាសុខភាពគាត់បាទហ្នឹងហើយមិនយាយបងអូនមិនយាយសុខភាពបន្ទាប់ពីយើងត្រឡប់មកវិញឬសួរថាអត់ស្រួលខ្លួនទេចេះតែមិនមិនជាស្បីគាត់ណាអត់តែខ្ញុំទៅខាត់វាមកវិញអស់កម្លាំងហើយវាផ្ដាសាយទៅជួយផ្ដាសាយទៅជួយអត់អីទេវាក្តៅខ្លួនអត់ទេអត់ទេជាអត់ដែរមើលស្ទាបតិចមើលតែអស់កម្លាំងអូលើក្តៅក្តៅបាទទីកាត់ថ្ងៃបាទយើងអាចទៅរួចទេមើលទៅសុខភាពទៅរួចទេថាយើងខ្ញុំតម្រាបានប៉ុន្តែជា2ថ្ងៃដែរបាទ2 3ហើយ3 3បាទ3ថ្ងៃបាទប្រកែសម្រាប់ប៉ុនបើមកសុំសាតម្រាដោយថាសុខភាពអត់ទៅល្អហ៎បាទហើយអញ្ចឹងតម្រាបាន3ថ្ងៃដែរបាទហើយតែហ្នឹងមិនដឹងថាមកកើតអត់ទេព្រោះថាថ្ងៃនេះមើលទៅយ៉ាងដូចជាកំឡុងដែរតែនឹងធ្វើកិច្ចការនេះឲ្យបាទអញ្ចឹងណាបងបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅតាមដានទស្សនាបន្តទៀតពីសកម្មភាពពួកខ្ញុំមកវិចខ្ចប់នំប៉័ងដាក់សាច់បាទចំនួន30កំណាត់សម្រាប់មនុស្ស30នាក់បាទសម្រាប់ពួកគាត់30នាក់បាទដែលមានណងៃហើយដោយសារថាវិការដែលពួកខ្ញុំទទួលបានដើម្បីធ្វើជានំប៉័ងចែកទៅដល់អ្នកខ្សោយអ្នកខ្សោយអ្នកទីតលតាមដងផ្លូវនេះគឺបានមកពីអ្នកមីងហ៊ុនលឹមបាទនឹងអ្នកមីងហនលីវបាទដែលពួកគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលពួកគាត់មានសទ្ធាជ្រះថ្លាក្នុងការចែកចម្លែក
nơi thà vị ca tiếng này đảm bây tam ở dạ bong mây câu đảm bây dù một thua chỉ tiến nâng chỉ bôn xem xe chụp phu hình ơn nẹ xoan nẹ xoay bà chẳng là phục mai bóng bóng xong chơi để tên hình ảnh ngọc liếp vì cảm phía phục nhưng mà to tiếp bà xong chơi bà phục mai bóng bóng chẳng tiếp xua bát ngày đi kinh bát bán vừa thầm ná mà đó hàng lụ nồng băng sạch mà hàng lụ nồng băng sạch và nồng băng bật tay bị xe và mùi đá mà mùi mơn và đại qua là nhóm món ấy cứ đảm bây mà tinh nồng băng sạch đảm bây chai chun tới mùi mùi và đại qua miền chỉ việc sọc sau ấy nâng quạt luôn là tam đong lơ tì xa thiên ạ xem xe và ấy ngày đi đây chỉ ngày thăm mấy môi đại nhóm bàn thôi đầm ná mà đó thì còn lùng quanh và đảm bây mà tinh nồng băng đi và băng đi là bây giờ để chạy chun mũi mũi cái đôi chị ôm để còn miền chỉ việc sập sau bà chẳng là phục mai bằng phố sông chơi để tam đan học liên bà hay sông một phòng đai ngày đi đai cái nhóm ba tàu ban form nom là thảm ca là bò là ôm sợi hòn lưu đang ôm sợi hướng lâm bà là phù quan miền là chặt sập rồi ca chạy đầm lệ nơi thì cái đây là đi là bây chạy chun tới mũi mũi ôm để còn sập sau thì to là bà chẳng là xôn trên tour sân na và to tiếp đôi to từ bạn bà nó chia sẻ cảm phiệp đây là mình phu đã có chia nẹ lụa nồng băng sạch và đã có là có công đã wake chop mà rồi nhóm tinh chùm luôn đập rám đám mà đập rám đám cứ cắt chìa phi gầm nát và chân tầng hoa mà nâng xam sập còn gầm nát và đảm bây chạy từ đó là phụ quát đại miên mà chất xam sập nẹ và đã có chẳng là nhóm bạn đang vịt chọc đang vịt chọc bật to bị vịt chọc hết nhóm bạn có thua tầm nào tới căn để xoay đâu phụ quạt mà đã có xong sau nhà tam đóng lời chị đam làm bây chạy trên đồng băng chun quạt làm bây quạt ban từ tour tiên chạy chạy một phê chẳng là phục mai bằng phốn ba hai giờ còn nơi là nè ba hai gần đây tại mình lịch vì một trang này thay cao và thóm cứ nẹ mình hòn lưu nâng nẹ mình hồn lâm và đại phụ quân nơi xa rõ đàm rích và đại quạt bàn ô và thóm thay cao tặng ông đi đàm bây giờ tập phương tiên và chun từ đó là mùi khu mùi của đôi chế chắc chắc đại quạt miền chi vị phiếu sọt sau và đại quạt bàn nhà thay cao tam là dạ bong pro Michael và đây rồi. Và hay
นมปังสายในที่นี้คือนมปังสายพิเศษบ้างนมปังพิเศษไอ้บุญดาวมันคือมีน้ำลายมวยเมินรีลบ้างมวยเมินรีลนมปังสายนี่คือยังตอบจมูกชุ่มนี่บ่าเมียนชุ่มบ่าชุ่มบ่าชุ่มมวยโกนทองนิดเดียวบ่าบ่าจังพวกมาบางโอนส่งเชิญติดตามด้านตัวสนาประตอติดปีสการมาเพียบพวกยมนำใบโยนใจจูนตัวพวกก้อนแต่ติดตามดองเพลย์บ่าส่งเชิญตัวสนาในการเพียบประตอติดบ่าสมอคุณจราบ่าบ้านพวกมาพ่อว่าคราวปีบ้านบรรจบในกาใจเจียนปังรอยรอเท่าไหร่บ้างไอ้ไม่ได้พ่อกำเพียบเหมือนยังคือนายยังมีเยอะแกเหมือนยังไงเชื่อมแท้ยังอัดกว่านั้นยังแต่ใจจะล้อมๆสิโคลนอ๋อหลบๆสามสับกำนัดนั่งกว่านั้นล้อมๆสิโคลนได้อัดตอนมันใจจะหลงยี่หลงยี่แต่ก่อนหนึ่งคางหมกเวียงนะแต่ก่อนเดินตามส่วนซาเทียนนั้นภาษายังด่าเตอร์มิ้งแต่สามสับกันนัดนะนั่นไงบ่งไอ้คือท่าใจจูนพวกคนอมอมสิคลอคลาคนกุยจุ่มกันดีกระพงดำติดจุ่นนมกันดีอย่างนั้นเลยภาษาอเมริกาโรดอะบ่งบ้านเมียไปดัดสังเกตไอ้บานใจตะดอพวกคนรวยดัวไรพวกมาบังปอนมาไอ้เหล่านี้ขอนายมก่อโซมอะไรแบบดอกกุ้นบ้าน
cơ sở phía nó ông lo cún tất cả là mặt trăng này tham bị ca ba mặt trăng tham bị ca ông thom lúc cứ ông xây hòn liu ba mặt trăng ông thom lúc cứ ông xây hòn liu đang nhà mình hồn lâm ba đại quan luôn nơi giá rồi làm rách ba đại quan ông thom tham bị ca làm bây chỗ ruộng chay đầm lên ba ha cả đôi chi mình than làm băng gửi tiêu với gì rồi có bài như thế cứ chạy chun từ đó nẹt sót nẹt sói ông phù minh đừng khumui khumui để con miền chiệp tiếp sáng sau gì ba hay còn đang ngày đi và phù nhóm ban thua tập nào cho long cắt nước lại nhà mình hay phù nó còn luôn làm băng hay phù nhóm mưa khơi nó đôi tụm non đấy ba đôi tụm non đấy hay có tinh bà tinh với chop tụm luôn là sam sắp cầm cầm nát bà làm bây giờ vô tờ chạy chun phố con hay nồng băng nút tiền sao có phụ giúp bạn hộp đây bà có bạn hộp đây cứ thả chinh anh mên hay có bạn tin vô tờ chạy chun nó đó phụ phụ gì khâu đại quan tên là tạm đoàn phụ lưu mấy nhân bà chẳng là nhóm bạn có xôm chun mẹ Paul bà mẹ Paul là ngó đi bà chun đó là ông xây hòn liu nâng nạng minh hồn lâm bà đại quan biên chất sự thi chỉ đạt là cái nông ca chạy đầm lên nơi tham bị ca nơi dịch đây là o bà chạy chun từ đó liệt sau thì chúng bạn có xôm chun là mẹ Paul từ đó là nhà mình chẳng phi ba đang prom tiền phục mai bong bong tiền o ba này cầm bong tại tu sơn nani phong ba có xôm chun po phục mai bong bong tiền o đôi chân nhà mình chẳng phi xôm từ tua ba đang sọc cái phim là o dụ dân du ba miền sọc sọc phèm cua không cua cua xa ba chiều sáng đang chun được po tiếng là pram paka cứ ở du bản đã sắc hạ bản lẽ năng của đệ thế này không bay khliên khliên lai bản chẳng là bổn tạm miên mặt tây ấy làm bay chun po ta đó nhà mi cái đôi chiếc phong mai bóng bốn xong chơi mà và nhưng mà đã phụ tạ có xôm chun po ta đó phong mai bóng bốn ông phù bên tầng o và mặt tha tầng cao mặt tha tầng nong bạn hay chiều xe năng cứ mặt cha chúng tôi lục ôm hòn liễu hay năng lục ôm hươn lâm bạn tại ban nhà thờ ca mau ở phụ nhóm bàn phở bon thừa tiên từ đó nẹt sập nẹt sỏi bạn thấy nhóm ở thờ sôm chun po từ đó lục ôm hay phụ mai bon phồn từ đó hay miền sọc hiệp lo hay tàu na mọc nai cứ sập bàn tập hiệp và hay chỉ vật xây nó cứ miền sọc hiệp lo hay tiền trong trụ xa phong đai bạn hay nhóm bàn là phụ tạm sôm bon phồn sôm trụ liệp phong đai và từ xa nhóm bàn sôm khăn tây đang ở phía tô phi sập nẹt phụ mai bon phồn từ đó bạn nàng lục phu nẹt minh lục ta lục dây và bà sơn bà phu nhóm miền phía bắc con chong trong chấm nói na mũi đó phu nhóm miền chỉ chết tận na lục tê và sôm bê ta phong mai vòng on tiếng o bê ta khăn tây nàng phải tô chụp phu nhóm tiếng pi phong ba chẳng phong mai vòng on sôm chơi từ đi đi nơi clip video bật to tiết cào tiết ba hay sôm cùng click chui cho subscribe phu nhóm nẹt mũi phong ban đang cho rút cần đăng khi nhóm nhà môi phong đam bay từ tour ban được video thay thay pi channel và khi nhóm của đôi chân bóng tạ ba trong cái đi khi nhóm bạn là bút của sông Ocon đường sông của Rupia ba sông phục mai bóng phong chui cho subscribe khi nhóm nhà môi phong đang cho rút cần đăng phong đam bay từ tour ban được video thay thay ông pi channel và khi nhóm còn to tiếp phục mai bóng phong ban.